Es más que un simple trabajo, sentimos que formamos parte de algo y sobre todo construimos algo importante. Me gusta porque tengo todos los días la oportunidad de aprender y sobre todo enfrentar nuevos desafíos. Siento una gran pasión y un gran orgullo. Personas trabajando para personas. Sobre todo un entendimiento muy grande del negocio, mucha planeación, análisis y bueno, sobre todo una gran actitud de servicio al cliente. Inicié en la parte de venta de vehículos como ingeniero de ventas, posteriormente en el tema de planeación de ventas y bueno, administración de ventas y sobre todo el tema de soporte a ventas de vehículos. Bien, la oportunidad llegó, recibí la invitación, me pareció una gran idea, una gran propuesta y bueno, fue una experiencia importante debido a que tuve oportunidad de conocer la otra parte del negocio, la parte más estratégica y sobre todo tuve oportunidad de conocer otros mercados, otros clientes y bueno, entender más del mundo Scania. Principalmente que encuentren algo que los apasione y bueno, que nunca pierdan la oportunidad que se presenta todos los días de aprender.